parkir, parkir. Posisi nama benar. Terus. Terus. Mundur. Terus, mundur, terus. Wah. Namanya kita tanggung jawab kepikir. Anjing. Edan. Kenyang. Full gas. Tes kriuk, guys. Siapa izin bikin ganjal tau? Ini double lip bumper M18 terbaru, guys. Nah, guys. Tes kriuk, men. Oh, tes kriuk lip. Males aing makin. Jurus merusak bumper. Terus kiri. Lurus. Lurus, Pak, lurus. Lurus. Oh, kanan. Kanan. Wah. Terus. Oh.